Lisa, Lydia, welcome to Father's house today. Thank you for being here with us. As well as our dear long lost sister there at the back, Trisha. So good to see you, Trisha. Let's give her a round of applause. Hallelujah. I am so excited for this new week. Apart from the 20, oh yes, and Sister Lorena over there. Hallelujah. Let's give her a round of applause. Praise the Lord. Wow, I'm so glad. It's great to bring someone to the house of the Lord. Amen. Amen, church. Hallelujah. As we move to our important part of our service, but also an important part of our Christian walk, our giving. You've heard me say many times before, church, your giving is your response to what God has done in your life. It is your response to how good He's been. He is a faithful God. He is a merciful God. And unlike the world, He is a God that doesn't cancel you when you make a mistake. No. He's not a God that says, "Delete, I don't want you." No. He is a God that is full of agape love. That means unconditional. Nothing you do can make God love you more. Hallelujah. Hallelujah. Even in our sin, God's love for you is still the same. Because that's what His word says, that when we were sinners, Christ died. Hallelujah. Hallelujah. Come on, church. We need to understand the love of God. To really understand what does it mean for me. Hallelujah. Maybe God opened a door for you that you thought would never be open. Maybe God showed you who you really are. All of these things we may call negative and positive, God uses them to edify us. And giving is one of our ways to show God, "God, I prioritize you. God, I trust in you. Not in what I have, not in what I understand, but I know that by doing this in faith, I am proving to you, God, that you are my God." Hallelujah. So as the ushers or the deacons come to collect the offering, I just want to encourage you, church. The ship is already anchor up. Everyone in. The doors are closed. We are ready to set sail for 2025. So let's get ready to give. Let's get ready, prepare our hearts this year to discipline ourselves to know, "Hey, this is part of my walk. This is not something I need to toil over." Hallelujah. As the worship team sing this song, Foaki ki he ʻEiki pea ke fiefia. Hallelujah. Foaki ki he ʻEiki pea fiefia. Foaki ki he ʻEiki pea ke fiefia. Foaki ki he ʻEiki pea ke fiefia. Foaki ki he ʻEiki pea ke fiefia. Foaki, foaki ki he ʻEiki pea ke fiefia. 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 Hallelujah, hallelujah. Kole pē kia Taniela, Taniela, kātaki muʻa lotu tāpuaki ʻetau meʻaʻofa ʻi he efiafi ni, mālō. ʻIo, ʻEiki, hangē ko e Saame ʻoku mau hiva ai. Foaki ki he ʻEiki pea ke fiefia. ʻEiki, talamai ʻe monūʻia kinautolu ʻoku foaki fiefia. Ke te ke tāpuaki. Tuku pē ʻemau foaki he ʻaho ko eni. ʻOku mau foaki mei he tuʻunga loto ʻoku fiefia, ʻEiki. He ʻoku fofonga mai ʻa langi. Tāpuekina kinautolu ʻoku tapu ʻenau feilaulau. Mo kinautolu ʻoku nau siʻi fakaʻamu ke ʻi ai ha meʻa ke foaki ka ʻoku ʻikai. Vakai ʻo fakatatau ki heʻenau fiemaʻu. Ka mau lotu tāpuekina e feilaulau ʻoku mau fai ke pāna mo kakala pē kiate koe Sihova. Ka tuku ke langilangiʻia ho ʻAfio. He ngaahi ngāue kotoa pē te mau fai he ʻaho ko eni. Mau foki ange mo e langilangi kotoa pē. We give you glory and honor in Jesus Christ, our Lord. Mau fakamoʻui. Amen. Amen, amen. Mālō ʻaupito. Keep on to praise and worship, I believe today, for those who would like to participate in the 21 days fasting, please stay back after the service. We will be dedicating our fasting today. And I encourage everyone, if you haven't tried fasting, maybe this year is the year. Fasting is a very important part of the Christian walk, and it declares, well, really, the main function is to draw closer to God. It is to put down this flesh that we have to feed every day, that we have to satisfy in order for the spiritual man to arise. So I want to encourage you, even if you don't do the full 21 days, still great to be a part of. You can do 6 to 6 for some of the kids who cannot do full days. You can do 6 to 6. If food is a challenge because of a medical condition or need, you can fast social media. You could fast your favorite item of drink. There are many things that we can let go and let God do something new in us this year. So I want to encourage you, if you'd like to be part of that, stay back behind after today's service. Amen. Hallelujah. God is good. And all the time. How good is our God? Amen, church? If we were to analyze how great and how good our God is, we hear hours and hours, right? I want us to stand to our feet, church. Stand to our feet. Hallelujah. No matter how we feel, God is always good. Amen, church? Yes. But we have self-doubts. And in my journey, I've had self-doubts. And I ask God, why does this happen? Why does this person, that person? And God reminds us in Romans 8, verse 28. And we know that all things work together for good to those who love God, Hallelujah. to those who are called according to his purpose. Not your purpose, church, but his. Amen? His purpose is far greater than what you have in mind. His purpose is divine. And you don't know what's going on in your life right now. You don't know why this person's talking, what's happening in your life, right, church? Amen. But we thank you for his goodness. Praise the Lord. God will use your pain Amen. for your purpose, church. Amen. Judas betrayed Jesus, but Judas pushed Jesus to his calling. Amen, church? Amen. And we thank you for a great God we serve. Hallelujah. And as we sing this song, church, I want us to show God how blessed we are. From head to toe, Jesus. We love you, Jesus. And we thank you. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. Hold on. Come on, church. We can do better than this, right? Every Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Yes, Lord. Hallelujah, Jesus. Brokenness scattered in mercy. worship and we declare that you are God of God and King of Kings, Jesus. There is no one else like you, Jesus, in our lives. And we thank you for the opportunity to grow a bond with you, Jesus, and Father. Lord, may your Holy Spirit touch each and every person in this house, Jesus. May they leave better than they came, Jesus. We give you all the glory and the honor, Jesus. We thank you for your sacrifice. We love you, Jesus. And Father's house says amen, amen, amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Fakafetaʻi ko e tataki ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi he efiafi ko eni. ʻIkai ha taha ʻe tatau pea mo ia. ʻOtua ia ʻoku ne ʻafioʻi, ʻoku ne tokaimaʻananga. Pea ʻoku ne ui kitautolu ha kuonga peheni, ko hono ʻuhinga pē ko ʻene ngāue. ʻIkai totonu ke tau fiefia, ke tau, ko hono ʻuhinga ko e talamai, we are already separated from the world. Ko ʻene palōmesi, kuo ʻosi fakamavaheʻi kitautolu ʻe māmani. Neongo ʻoku tau kei ʻi māmani, ka ʻoku ʻikai ʻo māmani ʻa kitautolu. Okay? Ko hono mahuʻinga ia ko ē ʻa ʻetau ʻiloʻi, ko ʻetau tali pē ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki loto ki heʻetau moʻui. Mahino leva ʻoku tau mavahe, tau ʻikai ke tau toe kau tautolu he fakapotanga ko eni ʻoku ʻalu ai ʻa māmani he ʻaho ko eni. Kau fakaʻamu ke mahuʻinga kiate kitautolu hotau ui. ʻIo. ʻOku ʻi ai e meʻa lelei ʻa e ʻOtua ki he tokotaha kotoa pē. ʻOku ʻikai ke pehē ko e kau taki pe ko e kau faifekau pē, ʻikai ʻaupito. Ko hono ʻuhinga ko e fakaʻaiʻai ko eni, kapau ʻoku ke ʻilo ʻoku ʻi ai haʻo talēniti pe ko ha meʻaʻofa ʻoatu he ʻOtua, ʻoku fiemaʻu ia ke tafutafu. Amen? Fiemaʻu ia ke fakaʻaiʻai. Fai e lotu ki ai, fai e feilaulau ki ai. Pea ʻoku ou tui ko e tāpuaki ia, hangē ko kinautolu ko eni, ʻe ui atu honau ngaahi hingoa, ʻo nau hoko ko e kau taki ʻi he ʻaho ni. Pea ko e fai kotoa pē ia, ke langilangiʻia pē hono huafa pē. Ko e foki ko e faifekau, pea pehē ki he tokoni, ko e tokoni ko Mōsese Siale. Ko e tokoni faifekau, fēfē ke tau fakapasipasi. Mōsese. Ko e poate, the Board of Elders, ko e Assistant Pastor, ko e Elder Haʻofanga Vai, pea pehē foki kia Kala Makiroa, Sekelitali, ʻAmelia ʻAhola, ko ia ia ʻe tauhi paʻanga, pea mo Soana Maʻake. Kātaki mou meʻa mai pē ki muʻa, hono ʻosi pē hono ui atu kimoutolu. Ko ʻetau ongo tīkoni, ko Desmond Hola ia, pea mo Taniela ʻAhofono. Pasipasi. Ko ʻetau ongo ʻasa foʻou ʻi he lele atu ko eni, ko ʻIsileli Lehaʻuli, pea mo ʻUhila Fatai. ʻA ia ko e ongo tama eni te na hanga ʻo fakasiosio holo, takai holo e kau leka ko e fai maumau mo e fakaveve mo e meʻa. Ka mahalo ko e ongo tama pē ʻoku toe tokolahi ko ē mo ʻena fānau e kau leka. Meʻa ʻoku ʻi ai naua ki he tuʻunga ko ia, ʻe fakafetaʻi ki he ʻEiki, ē. ʻI he tafaʻaki ko ia ʻo e Men Fellowship, ko Liona Vai ʻoku taki ai, hono tokoni ko Saloni Vakaahi. Fakafetaʻi. ʻE, women, sorry. Women Ministry. Fakafetaʻi. Ko e Sunday School, ʻoku ʻi ai ʻa Fatai ʻUhila, pea ʻoku tokoni ki ai ʻa Maʻu Tuigamala. Ko e youth, ko Peti Leaʻaetoa, ʻoku teʻeki ai ke maʻu hano tokoni heni. ʻA ia toki sio pe ko hai ha tokoni kia Peti. ʻOsi kakato kotoa e kau. Ko e taki e Men Fellowship, ko Elder Haʻofangavai, pea ʻoku tokoni pē ki ai ʻa Siaosi Vakaahi. Pehē ke tau fakapasipasi. ʻIo, ko ʻetau media men, ko Paini, pea mo Siaosi Vakaahi. ʻOku nau hulu ʻetau polokalama he ʻaho ko Sāpate hono kotoa pē. ʻIo, ko ʻetau peni, ʻoku ʻi ai ʻa Sosiua Kami. Ko e taki ia. ʻE toki fakasio pē hano tokoni ki ai. Ko e young couples, ko e young adults, ʻoku toʻo ʻe Neomai Kami. ʻIo. Mahalo ko ʻene kakato ia, ē? Fēfē ke tau toe fakapasipasi, pasipasi mai kinautolu ko eni. ʻUhinga pē ko ʻetau kau fakataha heni mo Faifekau Sione Lolohea, ko e kole pē ke angalelei ʻo lotu maʻa kinautolu. Tāpuaki. ʻE Tamai, mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Mau ʻilo ko e ui ʻa e ʻAfiona ʻoku mahuʻinga, pea ʻoku pelepelengesi. Ko ʻemau lotu ho Laumālie Māʻoniʻoni ke hoko mai. Fakafonu ʻa e tokotaha hono kotoa. Pea mo e poto ʻo e ʻAfiona. Mālohi mo e ivi taʻefakanatula. Koeʻuhi ke lava fakahoko ʻaki e fatongia mo e ui mahuʻinga ki ho siasi he ʻaho ni. Tāpuakiʻi kinautolu mo honau ngaahi fāmili tāutaha. ʻOange loto ʻoku lahi pea mo toʻa. ʻOange sino ʻoku moʻui lelei, ʻatamai ʻoku matala. Vēkeveke ʻi loto ke tauhi mo ʻofa kiate koe. Mo e laumālie ʻoku fiekaia mo fieinua ki hoʻo ʻAfio. Haleluia. Fakatapui atu kinautolu he mōmeniti ko eni kiate koe. ʻEiki, pehē pē ki he siasi, toenga ʻo e kāingalotu ʻe Tamai, Father's House. Ke nau poupou loto toʻa ki ai e tokotaha hono kotoa. Fakafetaʻi koeʻuhi ko kinautolu ni ʻe Tamai, ʻoku mau momoi atu ki hoʻo ʻAfio. Ke ʻoʻou ʻa kinautolu ki ho langilangi ʻi he taʻu ni. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Alo. Ko ʻetau ʻaukai, te mau toki sio ki ai pea mo e poate he hili ange ko eni ʻo ʻetau maʻuʻanga kelesi ko eni. Pea toki fakahoko atu leva kiate kimoutolu. Ko ia pē, mālō. Fēfē ke tau talitali ai pē tokotaha te ne ʻomai e folofola. Lavinia Vakameilalo. Thank you, Bob. Praise the Lord. God is good. And all the time. It's a blessing and honor to be here in the house of the Lord in this beautiful evening. And I honor the presence of God that are here with us. Secondly, ʻoku ʻi ai e fakaʻapaʻapa lahi meiate au, ʻoku tau ʻi heni mo e tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō, Sione Lolohea, mo Moala, talitali fiefia fakamālō atu ko e mo lava mai, naʻa na fetuʻutaki mai pē te na haʻu ke mau meet up heni. ʻI ai foki e fakaʻapaʻapa lahi ʻiate au ki he faifekau, Sione Tuʻavao Maake, pea foki ʻa Soana, Tokoni faifekau Mōsese pea mo ʻAnasiale. Poate, Fanga, pea pehē foki ki he kau maʻu lakanga kotoa pē he fale ʻo e Tamai. Siʻi ngaahi fofo, ngaahi faʻē, Hola mo Mele Palelei, Saloni. Mo tau kau fakataha he siasi ko eni, ko e ʻikai ko e langa haʻatau ongoongo, pe ko e langa haʻatau faʻahinga koloa, pe ko ha meʻa, ko e langa hotau hingoa, ko ʻetau ʻi heni ke langa pē huafa ʻe taha. Ko e huafa māʻolunga, ko e huafa mālohi, ko e huafa ʻoku ʻi ai e fakatauʻatāina, ko e huafa ʻoku ʻi ai ʻa e ivi ai, ke ne hanga fakatauʻatāinaʻi ʻa e ngaahi loto ʻoku mafesi, ka ko e huafa ia ko Sīsū Kalaisi. On behalf of me and my husband, ʻoku tala mai ʻene ʻofa heʻemau haʻu he efiafi ni, ko hono loto mo hono mafu ʻoku ʻi heni mo kimoutolu. ʻOku ma fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e ui māʻolunga ʻoku ne fai ki heʻema moʻui. The highest calling te ma lau ia ko e ui māʻolunga. Ma ʻalu ʻo okooko mei he feituʻu ʻoku ma fakahoko e ako. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ko ha pehē ke kumi ha faʻahinga ongoongo pe ko ha faʻahinga mafai ʻoku ma maʻu. Ka ko e ʻuhinga ko e ʻofa ʻi hono siasi mo ʻene ngāue, mo e ʻofa mo e houngaʻia ʻi he ngāue naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi maʻa ʻetau moʻui. Pea tala mai ai ʻene ʻofa kiate kimoutolu hono kotoa. Kae kehe, ko kitautolu ia ko e Penitekosi mo e siasi ʻa e ʻOtua. We are the church of God and we are the Pentecosts. Pea ko e taha ia e lea ʻa Sīsū. One of the words of Jesus. Naʻa ne tala ki heʻene kau ākonga. He said to his disciples, Ko au Sīsū. I am Jesus. ʻI he maka ni. On this rock. Te u langa hoku siasi. I will build my church. Pea heʻikai lavaʻi And the gates of Hades ʻa e matapā ʻo Hētesi. shall not prevail. Ko kimoutolu kotoa pē kau taki naʻe ui kimoutolu Each of you leaders he ngaahi fatongia ʻi he efiafi ko eni. who have been called to the responsibility and duty of this year. Tuku ke u fakamanatu kiate kimoutolu. Let me remind you. Ko e ui mo e ngāue naʻe ui koe ki he ʻOtua ki ai. The call and the work that God has called you to. Mo e ngāue, ko e ngāue lelei kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuku ʻiate koe. And the good work that God has placed within you. He started. Naʻa ne kamataʻi. And he will finish it. Ka ko ia te ne fakaʻosi. It doesn't matter how hard the road is. ʻOku ʻikai ke tuʻunga ʻi heʻene mafai pe ko ʻene mālohi. It doesn't matter ko e hā e ngaahi palopalema ʻoku fou ai hono siasi. Whatever problems his church will go through. But the church will move on. Ka ko e siasi ʻe kei ʻunu ai pē ki muʻa. Because ko e palōmesi ʻa e ʻOtua. For that is God's promise. He will start it. Ko ia te ne kamataʻi. Pea te ne hanga ʻo fakaʻosi. And he will finish it. Hallelujah. Praise the Lord. Pea ʻoku ou tui ʻoku ke ʻi heni he efiafi ko eni. And I believe you are here this evening. You are coming with an expectation. ʻOku haʻu mo e ʻamanaki lelei. ʻAmanaki lelei. ʻOku kehe maʻu pē atmosphere ia. The atmosphere is always different or unique. When the people of God come with an expectation. Yes. ʻI he taimi ʻoku ke ʻunuʻunu mai ai mo e ʻamanaki lelei. Yes. Manatu maʻu pē ʻoku tau haʻu tautolu ʻikai ke tau fakafetaʻia ha ʻOtua mate. We are not praising a dead God. ʻOku ʻikai ke tau haʻu tautolu fakafetaʻia ha ʻOtua ʻoku tau lea mo hiva ki ai pea ʻoku ʻikai ke tau ongoʻi hono laumālie. We are not praising a God that does not respond to us. We are coming here to worship ʻOku tau hū and to honor mo fakaʻapaʻapaʻi ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui. A God that is alive. Pea ko hono Laumālie Māʻoniʻoni And his Holy Spirit naʻe ngāue ʻi he kuohili, that worked before, naʻe ngāue ʻi he ʻaho ni, is working today, ʻe pea kei ngāue ai pē ia. And will work always. Because that's what makes Father's house different. Hallelujah. He ko e makehe ʻo e fale ʻo e Tamai. It's the work of the Holy Spirit. Ko e ngāue ʻo e Laumālie. And the presence of the Holy Spirit. Mo e lolotonga ʻo e Laumālie. And whenever you come, church, to the house of God, Ka ko e haʻu pē ki he fale ʻo Sihova. Come with an expectation. Haʻu mo e ʻamanaki lelei. Because God wanted to do something better. He ʻoku fiemaʻu e ʻEiki ke fai ha meʻa ʻoku lelei ange. Something supernatural. Ha meʻa ʻoku fakalaumālie. Something powerful. Ha meʻa ʻoku mālohi. When you come with a heart of expectation. Taimi ʻoku ke haʻu ai mo e ʻamanaki lelei. When you go to work, ʻI hoʻo ʻalu ki he ʻapi ngāue, you expect ʻoku ke ʻamanaki ʻe kiʻi vahe maʻu paʻanga. That you will earn income. Seka Saloni. ʻOku pehē ʻetau pē taimi ʻoku tau haʻu ai ki he fale ʻo e ʻOtua. Same when we come to the house of God. God wants to give you more than you give to him. Fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke ʻoatu lahi ange ʻi he meʻa ʻoku ke ʻoange ki ai. God care for you more than you care for God. ʻOku tokanga mai ange mai e ʻOtua kiate koe ʻi hoʻo tokanga ange ki ai. ʻOku lahi ange fiemaʻu he ʻOtua ke ne tāpuakiʻi koe hoʻo tāpuakiʻi e ʻOtua. Hallelujah. God wants to bless you more than you bless him. So come with an expectation. Ko ia ʻe haʻu mo e loto ʻamanaki lelei. That the Holy Spirit will move in your heart. ʻE ngāue Laumālie ʻi ho loto. Touch your heart. Ke alasi koe. Feel his love. Pea ke ongoʻi ʻa ʻene ʻofa. Feel his anointing. Pea ke ongoʻi ʻa ʻene pani. That mold you day by day. ʻA ia te ne hanga ngaohi koe ʻi he ʻaho kotoa pē. Ka ʻi ai ha folofola ʻoku ou fiemaʻu ke u vahevahe kiate kitautolu ʻi he efiafi ko eni. Portion of scripture I can bring for us this evening. Kapau ʻoku ʻi hena folofola, kiʻi sio kātaki ki he tohi ko ia ʻo ʻEkisotosi vahe 12. Exodus chapter 12. Vahe 12, veesi ʻuluaki ki he 30. ʻOku ou tui pē te mou, pē ko e foʻi veesi ena ʻe 30 te tau ʻaho ia ʻoku teʻeki ai ke ʻosi. I won't read the whole verse to you. Te u tuku ke u hanga pē ke ke toki lau ʻe koe ʻi ʻapi, ka ko e taha eni ha talanoa mahuʻinga mo ha talanoa kuo ke ʻosi lave ʻiloʻi he tokotaha kotoa pē ʻi he fale ʻo e ʻOtua. ʻEkisotosi vahe 12, veesi ʻuluaki ki he 30. Exodus chapter 12, verse 1 to 30. I will bring some portions of scripture from here. Ko e kaveinga ʻoku ou fakakaveinga ʻaki ʻeku malanga ʻi he efiafi ko eni. The theme that I bring for my sermon this evening. ʻOku pau mo malu ʻa e fakamoʻui ʻa e ʻOtua ki hono kakai. God's salvation is sure and eternally sure, secure for his people. ʻOku pau. It's sure. Pea mo malu. And secure. ʻA e fakamoʻui ʻa e ʻOtua. God's salvation ki hono kakai. For his people. Te tau sio ʻi he folofola. We can see here from the portion of scripture. When God made a promise, ʻI he taimi ʻoku palōmesi ai ʻa e ʻOtua, he's going to do it. Te ne fai. ʻOku ʻikai ko ha ʻOtua ia ke feliuliuaki. He's not a changing God. ʻOku ʻikai ko ha ʻOtua ia ke loi. He's not a God that is a liar. Ko e ʻOtua ia ʻoku fai ki heʻene palōmesi mo hono finangalo. He does to his promise and to his will. Te ta sio heni ki he Fuakava Motuʻa. You can see here in the Old Testament. ʻOku talanoa ia fekauʻaki, the whole of Old Testament mostly talk about the relationship of God and his chosen people is the Israelites. Ko e vā ʻa e ʻOtua moʻui ʻo ʻIsileli pea mo hono kakai fili ko e kakai ʻIsileli. Naʻa ne fili ʻa ʻEpalahame, and then he promised Abraham, ʻoku ou ui koe pea te u hanga tāpuakiʻi koe. I've called you and I will bless you. Ko hoʻo feituʻu kotoa pē tuʻu ki ai ho vaʻe te u foaki ia kiate koe, ʻEpalahame. Every place that your feet will be, I will give that land to you. Ko e feituʻu, te ke sio ki he feituʻu ʻo e langi pea mo ʻoneʻone matātahi, ʻe pehē lahi ho hako. And all the stars in the sky and all the grains of sand on the sand, on the seashore, so shall be the number of your descendants. And then God told Abraham, ko ia kotoa pē ʻoku ne fakamalaʻiaʻi koe, whoever curse you, te u fakamalaʻiaʻi ia. Hallelujah. Te tau sio leva heni ʻoku ou fiemaʻu ke u hanga toʻo mai ʻetau fakakaukau ki he talanoa ko eni ʻEkisotosi 12, ʻoku talanoa eni ki he taimi naʻe fakatauʻatāinaʻi ai he ʻOtua ʻa hono kakai mei he nofo pōpula ko ia ʻi ʻIsileli. Exodus 12 speaks about when God freed his people from slavery in Egypt. Ko e meʻa ʻoku ou fiemaʻu ke u hanga tataki kitautolu ki ai, What I want to lead us to, that God's salvation is sure and it's eternally secure. Amen. ʻOku pau pea ʻoku malu, ʻoku ʻikai ha meʻa ko e taʻetaʻepau ʻi he ʻOtua. ʻIo, hallelujah. Kapau ne palōmesi te ne tāpuakiʻi koe, he do it. Yes, hallelujah. Ko e fehuʻi ʻoku ou fiemaʻu ke ʻomi kiate kitautolu. Question I want to bring us. Has God changed? He naʻe liliu e ʻOtua? Kuo liliu nau e ʻOtua he kuonga ʻoku tau nofo ai? Has his word changed? Hallelujah. The answer for it is no. He never changed. He is the same from yesterday, today, and forever. So the other question that I want us to question, to ask, ko e hā ʻoku tau fakakaukau, why do we think that God's salvation is sure and it's eternally secure? Ko e hā nai ʻoku tau fakakaukau ai ʻoku pau, pea ʻoku malu taʻengata ʻa e fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua? Ko e tali ʻoku ou fiemaʻu ke ʻomi kiate kitautolu. The salvation of God was not basically based, ʻoku ʻikai tuʻunga ia in our good works. It was not a short period salvation. When we talk about the salvation of God, it's all based on the faithfulness and the love and the grace of God. ʻOku makatuʻunga kotoa pē ia ʻi he ʻofa mo e kelesi mo e faitotonu ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai makatuʻunga ia naʻe lelei ʻa ʻĒpalahame. Naʻe ʻikai makatuʻunga ia naʻe lelei e kakai ʻIsileli. Ka naʻe makatuʻunga ia that he is a faithful God and he is a covenant keeping God. Amen. Fakafetaʻi. Praise the Lord. Ko e poini fika ʻuluaki ʻoku ou fie ʻomi kiate kitautolu. Point I want to bring us. When we talk about salvation, ʻoku haʻu ia mei he foʻi lea fakaKalisi ko e soterio, soterio, kātaki pē ka ʻoku ʻikai ke fuʻu sai lea fakaKalisi. ʻOku ʻuhinga salvation means wholeness. Ko e meʻa ʻoku kakato. Yeah. Sometime in our Christian walk, we think that salvation is all about saved from hell. But there are more for that. ʻOku ʻikai ko e fakamoʻui ʻa e ʻOtua, salvation, ko e hao pē mei heli. I'm not a prosperity scripture. I'm not a prosperity preacher. Hello. I'm just preaching for how I understand the word in my study. Sozo mean wholeness. And when we talk about wholeness, it talk about healing, blessing, saved from hell, wholeness, physically, mentally, and spiritually. Sometimes we bring our experience to limit what the Word of God says. But it is us to adjust ourselves what the Word of God say. So this is the word wholeness, salvation. So salvation is only belong for those who need a savior. So when we look in the scripture, ʻi he folofola ko eni, e talanoa ko eni e kakai ʻIsileli, haʻu meia ʻĒpalahame, palōmesi ki ai ʻOtua, paasi kia ʻAisake. From Abraham's promise to Isaac. Haʻu meia ʻAisake, ʻalu kia Sēkope. To Jacob. Haʻu meia Sēkope, ʻalu kia Siosefa. Ko e fakahokohoko eni. ʻI he ngaahi toʻu tangata ko ia, God never forget his promise to Abraham. Naʻe ʻikai pē ke ngalo e palōmesi ʻa e ʻOtua kia ʻĒpalahame. Ka talamai he tohi ʻa ʻEkisotosi naʻe ʻi ai e taimi. But in the book of Exodus, there was a time, ʻi he kuonga ko ena ʻo Siosefa, in the time or the generation of Joseph, haʻu ʻa e tuʻi foʻou, Felo foʻou. A new Pharaoh came. Kuo ngalo ia ʻiate ia e meʻa lelei naʻe fai ʻe Siosefa. And he forgot what Joseph had done for Egypt. Naʻa ne taki pōpula ai e kakai fili ʻa e ʻOtua. And therefore, he enslaved the chosen people of God. Hoko ko e kau pōpula kinautolu. They would become slaves to Egypt. Ka fakaofo he talanoa ko eni ʻoku talamai, the Israelites were crying out to God. Ko e tangi ko eni because they need what? They need salvation. Hallelujah. Naʻa nau fiemaʻu ke fakamoʻui mo fakatauʻatāinaʻi kinautolu mei he pōpula ʻoku nau fou ai. They needed to be saved and freed from the captivity they were in. Ko e poini ia ʻoku ou fiemaʻu, fika ʻuluaki ke tau sio ki ai. This is the first point I want us to look at. ʻOku fiemaʻu ʻa e fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua. The salvation of God. Hallelujah. We all need the salvation of God. Amen. Amen. Just as the Israelites need the salvation of God in their time, there are time in our life we need the salvation of God to our life, to our marriage, to the church, to the each department, ki he fonua ko eni, ki hotau kakai, we need the salvation of God. Hallelujah. Moʻoni, moʻoni. Talamai ʻe he tohi ʻa Loma. In the book of Romans, vahe 3 veesi 23. Chapter 3, verse 23. He kuo tau fai angahala kotoa pē. Yes, for all have sinned. Pea tōmui e fakamālō mei he ʻOtua. Fall short of the glory of God. Ko ʻeku tuʻu atu mei heni. As I stand before you, ko hoʻo meʻa mai mei hena. And as you are seated before me, none of us deserve to be here. Hallelujah. Moʻoni. Ka ko e ʻuhinga ko e hā? But only because of what? Naʻe ʻi ai e taimi ʻi heʻeku moʻui, mo hoʻo moʻui. There was a time in our lives. We need something better. We need something to liberate us. We need salvation ke tau moʻui. Hallelujah. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ta maʻu ai ko Sīsū Kalaisi. Praise the Lord. Naʻa ta haʻu ʻo tali ai ko Sīsū Kalaisi. Amen. For the past few weeks, ʻI he uike kuo hili, 17 members in our church ko e toko 17 he tau siasi were baptized, water baptism. Naʻa nau fou ʻi he papitaiso ʻo e vai lahi. Pea ʻoku ou ʻi heni he efiafi ko eni. And this evening, ʻoku ou fiemaʻu au to remind you. ʻOku ou fiemaʻu ke fakamanatu atu. Ko e laka ʻoku ke fai. The step you have taken. ʻOku ʻikai ko ha laka ia ʻoku taʻepau. It is not a step that is unsure. The salvation of God to your life and to your families Amen. is sure and it's eternally secure. Amen. Hallelujah. Ko e ʻuhinga ia ʻoku taimi lahi ai ʻoku tau haʻu, pea kamata ke tau feholomui ʻetau moʻui ki he ʻEiki. We begin to retreat in our serving God. Kuo kamata ke kita ʻete faifekau ia kuo ke make excuse ko e haʻu ki he lotu. You start to make excuses in attending church. Well, lea pē, every excuse to church is a liar. Ko e ʻuhinga ko e hā, there is no sure and secure to know ke ke ʻiloʻi kiate koe that your salvation is sure and secure. ʻIo, amen. Hallelujah. Kapau te ke ʻiloʻi e lave e Laumālie Māʻoniʻoni ki hoʻo moʻui mo e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū kiate koe, If you knew the touch of the Holy Spirit, ʻikai toe fakahela kumi ko ia ke ke haʻu ki he ako hiva. ʻIkai ke toe fakahela kumi holo koe ke ke haʻu attend e service. To attend the services, yes. He ko e faʻahinga fua ia e kakai ʻoku nau tui. For the fruits of the people who believe. Sure and eternally secure their salvation. ʻIo. They produce good fruits for the work of God. Amen. Fakafetaʻi. Hallelujah. Praise the Lord. Ko ʻEkisotosi 12 veesi 29 ki he 30 te u lau atu pē. Pea naʻe hoko ʻo pehē ʻi heʻene tuʻuapō, naʻe taaʻi ʻe Sihova e ʻuluaki fānau kotoa pē ʻi he fonua ko ʻIsipite mei he ʻuluaki fānau ʻa Felo, naʻe nofo ʻi he fānau ʻa e pōpula ʻi he fale fakapōpula, pea mo e ʻuluaki tupu kotoa pē ʻa e fanga manu. Pea naʻe tuʻu hake ʻa Felo ʻi he pō, ʻa ia mo ʻene kau tamaioʻeiki kotoa pē, mo e kakai ʻIsipite kotoa pē, pea naʻe ʻai e tangi lahi ʻi ʻIsipite, pea naʻe ʻikai hala ha fale ʻi he taʻe ʻi ai ha taha kuo mate. ʻOku tau fiemaʻu kotoa pē the salvation of God. We need. In order for us to save from the eternal judgment of God, Ke tau hao mei he fakamaau ʻo e ʻOtua. Kuo pau ke tau tali ʻa e salvation of God. We need to accept the salvation of God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hallelujah. Ko e poini hono ua ʻoku ou toʻo kiate kitautolu ʻoku pehē, ko e fakaai ʻo e fakamoʻui. The provision of salvation. The Israelites, they need salvation. And they cry out to God. Naʻa nau tangi ki he ʻOtua, he naʻa nau fiemaʻu e fakamoʻui. And God appoint Moses Pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo fili ʻa Mōsese to be their leader, to deliver them from Egypt. Ko e konga hono ua leva ia. The second part. God provides salvation for them. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaai ʻa e fakamoʻui kia nautolu. Let me tell you this. Tuku ke u tala atu kiate koe. Never once in the Bible, ʻOku teʻeki ai ke ʻasi ʻi he Tohi Tapu. Someone cry for salvation and God denied. Tangi ki he fakamoʻui pea hanga ʻe he ʻOtua fakaʻikaiʻi. Naʻe tangi ʻa ʻAna kia Sihova haʻane fānau and God provided. Hannah cried out to God and God provided. Naʻe tangi ʻa e kakai ʻIsipite kia Sihova, naʻe fakatauʻatāinaʻi kinautolu. They cried from Egypt. The people, the Israelites cried out to God and God freed them. Bartimaeus cried out to Jesus. Hallelujah. And Jesus healed him. Praise. Never once ʻi he folofola ke ke sio that someone cried for salvation, Yes. that God turned his back from that person. Talamai ʻe he folofola, ʻoku fanongo ʻa Sihova ki he tangi ʻa e kakai māʻoniʻoni. God hears the cries of the righteous. Pea te ne fakamoʻui kinautolu. And he will save them. ʻOku ʻikai ke u ʻilo ko e hā e meʻa he efiafi ni ʻoku ke fou ai. I don't know what it is you're going through right now. Ka ko eni te u tala atu kiate koe. But let me tell you. The work of salvation is still working. Hallelujah. ʻOku kei ngāue pē Laumālie Māʻoniʻoni ia he kuonga ko eni. Yes. Ke fai meʻa fakaofo ʻi he siasi ʻo e ʻOtua. To do wonderful things in the church of God. ʻOku kei ngāue pē Laumālie Māʻoniʻoni ia ke fai meʻa fakaofo ʻi he faifekau Sione Lolohea, Pastor Tuʻavao, Pastor Mōsese ʻi he kuonga ko eni ʻoku tau nofo ai. Amen. Hallelujah. Never once that God forsake his people. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hallelujah. Ko e taimi ko ē when you think that your salvation is not sure and unsecure, ko e taimi ko ē ʻoku ke fakakaukau ʻikai ke pau mo malu ʻa e fakamoʻui kuo ʻomai ʻe Sīsū kiate koe ʻi he tui, through your faith, ʻe kamata ke ke hoko moʻui manavahē, fear. True. Not only you fear, you doubt. Not only you doubt, you stress. Not only you stress, you feel guilty. This is what happened when the disciple went with Jesus ʻi he vaka, ke nau ʻalu ki he kauvai ʻe taha. Tō mai matangi. When the storm fell. Ko e unsure ko ē ke nau tui ko Sīsū is the Son of God. Yes, hallelujah. Tetetete mo ilifia. They were shivering with fear. Pea ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha pehē ʻi he fale ʻo e Tamai. But I know there is no one like this in the house of God. Tetetete mo ilifia. That are shivering. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻai ai ke tetetete he ngāue taʻu ko eni? Salvation is sure and secure in the blood of Jesus. Naʻa ne foaki kiate kitautolu ʻi he kolosi. Praise the Lord. Amen. That's the sign ʻa e kakai ko ē moʻui taʻepau. Moʻui ilifia. Hesitate ke fai ha meʻa foʻou. Who are living in hesitation. Don't be hesitate. ʻIo. You need the truth of God. ʻOku ke fiemaʻu e moʻoni ʻa e ʻOtua. God has given you ʻOku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoatu kiate koe a eternally forgiveness of sin. ʻA e fakamolemoleʻi ho angahala. God has given you the gift of no condemnation. ʻOku ne ʻoatu kiate koe ʻa e meʻaʻofa. Ko e meʻaʻofa ʻo ʻikai ha fakamalaʻia ʻiate kinautolu ʻia Kalaisi Sīsū. Hallelujah. God has given you Kuo ne ʻoatu kiate koe the gift of righteousness. ʻA e meʻaʻofa ʻo e māʻoniʻoni. Naʻe lave ki ai ʻa Neomai he malanga ko eni e uike lotu. Hallelujah. Upright. ʻIo. No wavering. ʻIo. God has given you that, not because you are good, ʻO ʻikai ʻi hoʻo lelei. Not because you pray a lot, ʻIkai ʻi hoʻo lotu lahi. Not because you fast more days. No, ʻo ʻikai ʻi hoʻo ʻaukai. I don't deny fasting. I love to fast, spending more time with the Word of God. Hallelujah. Praise the Lord. But you are doing it Ka ʻoku ke fai from a perception, mei he fakakaukau, from a faith. Mei he tui. It's all about Jesus. ʻOku tokangaʻi, ʻoku all Naʻe fakahoko ia ʻe Sīsū kiate koe. ʻIo. Pea tau haʻu ai pē tautolu ʻoku sure meʻa kotoa. Yes. And when we come, everything is sure. He ʻoku malu ia mo langa ʻia Sīsū. Hallelujah. For it is secure and built upon Jesus. Fakafetaʻi. Praise the Lord. Ko e fakaai ia e fakamoʻui ʻa e ʻOtua ki he kakai ʻIsipite. That is the provision of salvation God gave to the Israelites in Egypt. Naʻe fekau ke tāmateʻi ʻa e lami. They were commanded to slain the lamb. Pea toʻo e taʻataʻa ko ia ʻo tuku ai ʻi honau matapā. Yes. And that blood was not only ke fakaʻilongaʻi kinautolu, ko e kakai ʻIsileli kinautolu, but also to protect them. Hallelujah. ʻOku ou nofo fakakaukau atu ʻi he taimi naʻe haʻu ai e ʻāngelo tāmate. The angel of death came. Pau pē naʻe ʻi ai ko e kiʻi fāmili ʻIsileli. Sure, there was a small Israelite family. Neongo kuo ʻosi vali taʻataʻa ʻenau kau matapā. Although their doorpost was already painted with blood. Pau pē te fakatātā pē ka Neomai mo Siua ko ena kiʻi foha eni ko JJ. Pau pē naʻe pehē ʻa JJ. Pau ko JJ eni. If it was JJ. Mom, did we pray more? Because I'm the first son. Pau pē naʻe ʻi ai ha kiʻi tailiili. Did we confess all our sin? Did we draw more closer to God? Hallelujah. Ka naʻe ʻikai ʻilo he kakai foha ko eni naʻe ʻi he fale. But the sons did not know. Salvation is sure. Hallelujah. And eternally secure. ʻIo. Because it's not depend ʻi he kakai ʻi loto, Yes. whether they pray more or not. Hallelujah. It was depend on the blood of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Naʻe vali ʻi honau kau matapā. Hallelujah. Amen. It's all about the blood of Jesus that set them free. Hallelujah. Amen. The assurance of salvation, God faithfulness and protection. Hallelujah. Naʻe pau ia, ko e ʻuhinga ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Naʻe tafe, ko e taʻataʻa ʻo e lami ʻi he kau ʻi matapā. Ko e taʻataʻa ko ia ʻo e lami, it's all point. to the blood of the Lamb of God who take away the sin of the world, which is Jesus Christ. Tuhu hono kotoa pē ia ki he ngāue naʻe fai ʻe Sīsū ʻi he kolosi. Taʻu ʻe 2000 kuo hili ʻi Kalevale. Fakafetaʻi. Praise the Lord. Pehē he tohi ʻa Sione. The book of John. Behold the Lamb of God who take away the sins of the world. Hallelujah. Tau vakai ki he Lami ʻa e ʻOtua ʻoku ne toʻo, pea ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻo māmani. Fakafetaʻi. It's about the blood of Jesus. Amen. The more you know how much God loves you, the more you know how secure and eternally sure your salvation is. You love to have intimate relationship with Jesus. Te ke ʻofa koe ʻia Sīsū ʻo laka ʻi ha toe meʻa. Give me money, ʻomai e paʻanga mo ha koula ʻe toe fakatatau ki he meʻa naʻe fai ʻe Kalaisi. Nothing. Nothing in this world ʻe fakatatau ki he ngāue naʻe fai ʻe Kalaisi kiate au. Naʻe ʻikai ngata pē heʻene fakamolemoleʻi ʻeku angahala ʻi hono taʻataʻa, naʻa ne ʻomi kiate au ʻa e meʻaʻofa tonuhia. Pea ne ʻomi kiate au ʻa e ikuna ke u laka from victory to victory through the blood of the Lamb. Hallelujah. ʻOku ʻi ai e hiva maʻu pē ʻoku tau faʻa hiva ʻo pehē, the blood that Jesus shed for me way back in Calvary, the blood that give me strength from day to day, it will never lose its power. Amen. And it reaches to the highest mountain, and it flows to the lowest valley. The blood that give me all the strength from day to day, it will never lose its power. Hallelujah. Hallelujah. From day to day, Hallelujah. The power of the blood of Jesus Praise. Never lose its power. Salvation is sure and eternally secure for you and me. Hallelujah. My last point for this evening. Ko e poini fakaʻosi eni. The eternal security of salvation. Ko e malu taʻengata ko ia ʻa e fakamoʻui ʻa e ʻOtua kiate koe mo au. Talamai he talanoa ko eni for the Israelite, they were saved mei he ʻāngelo tāmate, but God liberate them mei ʻIsipite to serve him, ke nau aʻu ki he fonua ʻo e talaʻofa. Even though the Israelite, they are stubborn people, but God's promise still remain the same. Te mou aʻu ki Kēnani, ki he fonua there is milk and honey. As long there is love and there is grace in the journey, we're gonna reach there. As long God is with us, we're gonna reach the other side. As long the blood of Jesus is with us, we're gonna reach to the other side. As long God is with us, then who will be against us? What's gonna stand against us? Kuo pau pē ke tau aʻu ki he fonua ʻo e talaʻofa. Talamai ʻe he tohi ko ia ʻo Sione vahe 10 veesi 28 ki he 29. Ko e lea ʻa Sīsū ʻo pehē, pea ʻoku ou foaki kiate kinautolu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ʻe ʻikai ʻaupito te nau ʻauha, pea ʻe ʻikai ha taha te ne hamusi ʻa kinautolu mei hoku nima. Hallelujah. Angimui mai kiate au, I am safe. I am safe. I am eternally secure. Because I choose Jesus to be my Lord and my Savior. How many of you are here this evening? You are unsure. Manatu maʻu pē ko ʻeta ʻofa ki he ʻOtua, sometime peseti ʻe 50, peseti ʻe 25. But the love of God for us is 100 from January to January. His faithfulness. Remember, the love of God for us is all based in his salvation through Jesus Christ, who died on the cross for us. Please, can you be all upstanding this evening? Can I ask the worship team to come? Hallelujah. God is faithful. And as we run this year, ʻi heʻetau lele ko ia e taʻu ko eni, manatuʻi maʻu pē, God never turned his back from someone ʻoku ne tangi fiemaʻu e fakamoʻui ʻa e ʻOtua. And because ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ne tafoki mei he tangi hono kakai, God will provide salvation. ʻOku ne hanga fakaai e fakamoʻui ko ia. And not only he provided salvation, God always makes sure it's safe and secure only through the blood of Jesus Christ. And you are here this evening, whether you feel like it, maybe you, "Oh, I don't feel safe," or "I don't feel 100%." Whether you feel it or not, I tell you, it's sure. Salvation is sure and secure. And not based on your feeling. And it's not based whether you want it or not. But it's all based on God alone and the finished work of his Son, Jesus Christ. May I ask Nehemiah, please, can you sing with us one song? If you need prayer this evening, I won't let this time go. ʻOku ou fakaafeʻi koe, kapau ʻoku ke fiemaʻu ha lotu, fakaafeʻi koe ke ke meʻa mai mei ho meʻaʻanga ki he ʻōlita. You need a new commitment with God. Maybe you want God, you tell God, "God, I was so unsure, but I want you to help me. I want your Holy Spirit to teach me. I want your presence. I want to feel your love over my life. I want to feel your presence over my family. I want more of you, God." I tell you, God never turned his back from someone who needs the salvation of God. His Holy Spirit is here this evening. Hallelujah, hallelujah. Father, we thank you. Hallelujah, Lord Jesus. Just talk to God. Talanoa ki he ʻOtua. Just speak to him. The Spirit of God is here this evening, and he wants to minister to you. Hallelujah. Father, we thank you for your presence. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Blessed be your name, Jesus. Blessed be your name, Jesus. So take me, so take me as you find me. All my fears and failures. Fill my life again. I give my life to follow everything I believe in. Now I surrender. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Kole pē ke mou angimui mai ki he lotu ko eni. Tamai Hēvani, ʻoku ou fiemaʻu hoʻo fakamoʻui. Need your salvation. Lahi e tōnounou. I've fallen short many times. Ka ʻi he efiafi ni, But this evening, ʻoku ou tui. I believe ʻOku pau hoʻo fakamoʻui. that my salvation is sure Fakafoʻou ʻia Sīsū Kalaisi. through Jesus Christ. Ko e ʻAlo ʻo e ʻAfiona. He is the Son of God. Mo e ngāue naʻa ne fai he kolosi And the work he did on the cross. ʻOku ou fakaafeʻi ʻa e fakamoʻui ko ia. I invite that salvation Ki hoku loto. to my heart, Ke u ʻaʻeva mo ia. that I would walk with him, Fononga mo ia. journey with him, Kae ʻoua kuo ke ui au ki he puleʻanga. until you call me to the kingdom again Ko hēvani. of heaven. ʻOku ou fakamālō atu. I give thanks to you. ʻOku pau. It is sure. ʻOku malu. It is secure. ʻA e fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. The salvation that you have given me. ʻIa Sīsū Kalaisi. In Jesus Christ. Ko ho ʻAlo pea ko e Fakamoʻui. Your Son and my Savior. Father, I thank you and I acknowledge your presence that are here with us. Thank you for your anointing. Thank you for your people. And that is my prayer, Father. I speak your blessing. I speak your anointing and I speak hunger and thirsty he loto e fale ʻo e Tamai ʻi he efiafi ko eni. Tamai, te ke hanga ʻEiki ʻo vali taʻataʻa ʻEiki ho siasi. Te ke maluʻi ʻa kinautolu. Pea te ke hanga langa kinautolu ʻo fakafou ʻi he mālohi ʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni. Fakamālō atu ko e worship team. Fakamālō atu kiate koe Tamai ko e ʻuhinga ko e tauhi sipi e fale ko eni ʻo Sone Tuavao Maʻake, pea pehē foki Soana. ʻOku ou lotu ʻEiki, lotu kiate koe ʻEiki, ngaohi hona loto ke hangē ko e laione ʻi he ngāue ki he ʻAfiona. Ngaohi e loto e poate ʻEiki ke nau loto lahi he ngāue ki he ʻAfiona. ʻO ʻikai makatuʻunga ʻe Tamai ha toe meʻa, kae makatuʻunga pē ʻia Kalaisi mo e ngāue kuo ne fai. Father, I thank you and I declare it from faith to faith and your super abounding grace to be more and more in Father's house. In Jesus' mighty name, and everybody say, Amen. Praise the Lord. Ko e meʻa atu ki hoʻo meʻaʻanga, ʻo tuku e kiʻi taimi ko eni, ʻave ia maʻa e faifekau, ke ne fakaʻosi maʻa kitautolu. ʻOfa lahi atu, ʻa Soana, ke ne fakaʻosi maʻa kitautolu. Amen. Kole kia Moni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kiʻi surprise pē, ʻoku ou tui pē kuo mou ʻosi ʻilo. Toʻo mai ʻetau kiʻi meʻa tānaki, ke tau foaki ha meʻaʻofa meʻa. Sister Lavinia will be graduated in March. Ko e ʻosi ia taʻu ʻe ua. ʻA e feilaulau ʻa e ongo mātuʻa ko eni. Ko e ʻuhinga pē ko e ngāue ʻa e ʻEiki. Yeah, it's so good. We can see the fruit. Ko e ʻuhinga pē ko e feilaulau ʻa e Father's house. Lave kotoa ai ʻa e ngaahi siasi. Tau fakamālō ki he ʻEiki, pea tuku pē ke ʻaʻana pē hangē ko e malanga naʻe ʻomi he kaunanga. It's all about Jesus. Kapau ʻe tuku maʻu pē ai ʻetau falala, pea mo ʻetau sio he meʻa kotoa pē, te tau ikuna noa ʻa e ngaahi meʻa he taʻu ko eni. Pea mo e ngāue te tau fai, ko e ʻuhinga pē ko Kalaisi ʻiate kitautolu. Kole ke. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Savior, Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He rose rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, pea mo e tāpuaki kuo ke fakaʻinasi ʻaki kimautolu. Mau kole kotoa pē ia ʻi ho mālohi, ko homau ʻOtua, pea mo homau Fakamoʻui, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e ʻaukai, ko ia ʻoku fiemaʻu ke hoko atu, ko e tokoni faifekau, te ne fai e lotu ʻo fakamaʻu ʻetau ʻaukai. You ready? Or you look sad? Don't look sad. You should be look happy. Ko e ʻuhinga te tau hanga fakaʻaukaiʻi hotau ngaahi sino ko eni, kae kamata ʻetau ngāue, pea mo e mālohi ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni.